Karbi anglong news channel along berta than pon chia bang nilimen sami merchilin han sepi tangte pini abirta angton ben archuponik tha Pharo Sira Krepli Nihang Karbi Baptist Association Ningkan Asek Ameipi kapadusi arni arkoi niphai Chriser Cap Ningkan Suri Hinira Inkoirapho Bhomkuru arni Anarlo Tiliapor Hidisajir Baptist Amonduli along NKBA Ningkan Asek Ameipi Kedopon Bom Aporahut Karbi Anglong News Channel Aphiranke Adverson Kro Kahumri Dunpen Inutpen Inudaphan Karchulapen Nangke Thakdun Alamthi Karbi Anglong News Channel Nangkilang Pidunver Aradaphan Dakpen Labangso NKBA Ningkan Asek Ameipi Aputhak NKBA Lake Monduli Pharo Isira Greatrock Lapen Fellowship Cricket Home Aradatum Chetongdun Pen Alir Alon Lapen Arnamaphan Kilun Keropen Anong Kapathedun Atum Chetongdun Si Inutpen Inudaphan Karchulapen Nangke Thakdun Alam Lapen Anparta Arnam Alam Kethanpon Thanbang Atum Thekser Kethanpon Atum Pen Chitongdun Si Alangli Tumaphan Karchulapen Nangke Thakdun Alam Thi Angton Pen Arjupon Ikta Lapen Langpon Ikta Kardom apakse Karbeng long news channel pen hungkuru dap kimia kardom itu fan kardom project kardom ani wang tanang tu fan berta dan kivan pivar santo si pinir thata beni tu Karbeng long news channel pen berta dan kivan pi sini na humbrek lo ladak tipu aha warlo sini deg lo ladak kadam tang ni phai kritrok pen pini kriser cap arnian NKBA khobha ni kan pharo sira krip ke chok jai mekalong ni tum na humbri don lo se pini bangala dak ju silo ni tum non da ket lo sidri lo ni alu na humbri dam pop ko ada muluk oma ke cheng pen non ke ju arnian ko ada muluk oma ni tum ton pen paklang pon pola pen ko ada muluk phai oma hala tabe kachini ye phari ni tum reception office tum tabe humbri dam ji la pen part me da chief guest tum tabe la dak do la se chief guest tum me te lap thei sini chingke che than po je fan por ipon po la se nang ni tum mang ton pen nang do no ni alu na humbri jai Islam ma kani tumar lo anang tiket lo ladak muluk ompik ni dum thekpono ladak bahare ana pendar ke theta me are jangje song se thekpono ladak ekdom bahara kani janto ladak bang ana phai tong dune re tum non chini ni la tum dak non kedo pro ta ladak reception counter mate armu phai kala kha ta pen part me munduri phai kala kha hoi tum adum sedil doglo onta me kedum beta kalong pon teng pro te don mat chini ni la se malam so pilo te tum pachiri pon pom pini lo so mai lo ta pona pendar ham ke jangje set bang ana mu se chetong ma ka dan te pachiri kaldak pon pachiri pon po la pen part me ladak chief guest yang chetong ondo ladak Karbeng anglong termas council executive members education and resource back hai tamila dak chetong dun la pen part me MAC Pavitro Rongpi halang ni tamila dak chetong dun se alang tim pe tum lam thei sini ki che than bojini tum dak chetong dun pen tum pi alam thei si rat phan jai kangjima itu bala tum lam thei sini chiki pojila se pangton pen nang don dik non arlu na thon pe klang mochi muluk ana oma harluan non dak pen thak kolong pronte kata ke jangon isi non aku apa mate acara tamila dak bharat me duk lang tum dukpi khangjang ladak itu thak kolong ladak NKBA hobha phong pharo sira phong kriplia phong ladak mata hidi sajar mandri lo ke do pinang an muluk tum thak kolong se tum non malam suplan te ladak amu kala kha tabe amu ko anska chetong ma tabe non pachiri pon pol pen pata me chief guest pen tabe tum chike che than pon chipani tum bori pon pon tum angton pen hang na du pasanal bang ke ladak ana malam than bang speaker chief guest lo lang ni tambe lang ni tum thei sini le chingke chen pon chi sir pini program bu thak nang le thei thing thai tala pen pata me nang ni jakache ke bang pen ko son NKBA prangsi media korte dum han churu per piglo nang tum ke wang pen maina tong dun ni hang Karbi Baptist Association la ke Karbeng Long Baptist Convention arlo isi ke the muchot mate ke the na convention lo non hong pharu sira kripli aphong Ningkan Asek Ameipi dak hedi sayer Baptist mondoli long se chak pon lo pen labang so mai long pini nang che tong dun bang suripli dukai an bak armu doji la pen ni limithang mastame aprang ke dak ke ja bang lo pen non nang che tong long pen pot ni ningrong olo ni ke thek long kulo tang te dak te kedam tang si alon ke mate pining se sop alon kedam tang ta alon do peneng ta alon do pik la the peneng bang isi ke project ason ke do bang ke dak la tum ke do ke thak adim la pen te ala son alon ki pi aprang ke ja tum phan mohor pen ita me ke paklang pon pen parta ke chuadim la pen monit tum ke do ke thak la do we project ason se ke thek dam long do pendel da peneng theo
prang dalam an susi jot take it do do ha setame peneng na dak non ki tong an phan bang ke misen super peglo sir apor na epidem pot la se ani penarju ponong lo dak armu phai ta mela ni than ponlo la pen pota mela ni dak lan pen ko ani garong mala ni pelam thei chipak lang ponlo la se non la dak NKBA la halo baha ke jatam phan ni lam thei si ni chiki ji than ponji la se na tu bang apang si ni dum kar beng long nu chene pan kadam project lo sar ang phan nang phan ka jong tum bang kala lo apang si nalimen la pen nang li ki klema kam hei nang li chithani ka nalimen Reverend Tenson B Executive Secretary NKBA desa nang phan ka jong tum bang kala lo phong pharu sira kripli phong nang tum dak idi saje baptist church salon sinai tum bangso baha padopono tante sara bangso bahalong pin ko analon kedo itum thek ponong lo tante sara itum mithang la kado ko bina itum mithang kachirum ka cherek pen bangso kamikle mamate na itum ko mambina kirab dun pun tu suri ni ko rapho aningkan phong pharu sira kripli NKB Ningkan Asek Ameipi dak hidis Baptist Church DLBK tu pesi chak pon lo la so Amei ke kedam tang aningkan pensi la ke pachak pa je pansi arpu pipon lo la so tengsi mondu dak long rear lo ke do monduli tin apen jong jung pensi kachi rung pensi ka bor e pensi la ka dogwe so Amei pechut pon lo methang monduli arar tumang bong pensi sir nai tum phala nai tum kado ko munduli arata tum phan non nal hin pen kon ka chara pachi tudun jakong horang pen lok la pen non mailong antame muluk ong pika sonse hepono tante nal hin pen ko pilo sir rat phaning pati NKBA Ningkan Asek Ameipi piningan aningkan le tots tame kedam tang aningkan sonsi rat Christophan ke kroi tum anam phan ke kroi pen anam pa kaching hon pen la pe kacheto ning pen sila ka do vela so jai mek pichun long lo la pen posi NKB arlo ke do mondule rat do anam phan NKB asai hem hoi pen ninga klong pen akiru pi par pig lo churu par pig lo la pen atuma ke claim ke dam long tame anam le here jme asu pe do do na sir nai tum da ke chaka munduli tum phan nal hin pen ko pilo ning aklong pen ning pathe kan jile pen ke do ke thak ka do ka be tamen li thani Hidis Baptist Church DLBK long ri ke ja to members tum cheto pet pen so kami claim break jack si tum thek long lo ke dam tanga por hut ke di pu long ri yong si mai chak lo pote armu chetong kom pusia thek long hita me non ke kachelar thep pig lo da ka pining aning kan thek long lo da ka long ri man da Hidis Baptist Church long ke chaka hut me ong du amru kachetong je thek long la ke si kachelar pon pusi tum thek long la pena da kala tu bor ipik si tum thek long lo padu pig lo la pena posi apen delta me sense si tum thek long lo he u hangjang la pen atum ka do ka we alira cham ke pita prek o hangjang si tum thek long la pima ko pipor mota prang ke jat bari matuma photo an ta me kachima tha duji phan la tum la da ka peklang lo la hai ta tum thek la tai si ke prek jek si thek long lo la pen ke do ka thak ta me ke claim ke dam ta me ke chojon ta me athika por teng ta se tum pilo la pen posi choro par pilo la pen armuta choninga par mane ong u si tum thek long lo la pen posi la ke arna pan kamatha ana par ke kroi na tu si ake mena ka chalar posi tum thek polong lo la pen posi NKB arlo ke do ara to ana pan ta me ninga klong pen ake ro pi par piglo so mailong nai tum chip case hisap nai tum ke phapon do la bang so mama phasai tum Detu blaso Amei sek aluhi sarpo bante than bang ke papondo eno bang ke Reverend Dr. S Strong Pilo itu men ke president mamalo tapi ada duntu Reverend Dr. Anderson Togbi alali associate pastor a part of the Baptist Church la pera duntu Reverend Kamson Rongpar general secretary Carmel Baptist Convention ala tum hello ante sir dak Wandi pen hai tum ladak ken kibi lo mate ana makam klem pen akap ke tum tame nanga se tong dun na pasandum odi tum thek long o te la ke etum ning isi ding rong halo la NKB Amei pen jok dak kado ko we Chris methang kar biang bong tame etum dak ning rong pen si ana pat archu long lo dak Christian chon la pukali dak hongari according jor ta do la pen
kaprek ke kroy adhorom adum an pen chitong si alura champion itu arna manong pe thelong lo la pen isi kaching riang tek isi kaching honang tek hayang bong la so posi potel pada na chitong na pada ke rupi perfect lo so dai tumla muning sengkan tame ala ne ke labang so la so thak thak aja mek paman ponji man ola ke Ningkan wang si itu paman pon bom muning Ningkan abang ke langliso baptis monduli la ke angbong along ri KPSL ya pulo hada si paman pon po arkoi ciklo angbong amalo perfect lo sir pani tumla apor na chipi ben pot product na than ben pot ada mai ke do kona londo mala pe kona mu chetong ma eben pata me kachira pachitu pense alang litung mundri kachira pachitu pense alang tum bang somai pichu no la pe muning sengka tame bang somai piman pon lang ko alang li rebre na kai pen than pon no asi pini berta bang ke la pon se tang ban te cholo do mi thak bi koron Phulunialong APHLC Central Committee Lapen Reception Committee atumpen APHLC Phong Troxia Phong Foundation de Putak Pirangki Amai Kangipo Phuluni Kamar Tiso Patu Aklamalong Non Kevangchi Arkoi Niphai Inkoire Sierni APHLC Asongpen Foundation de Arani Kapaman Ponchi Aphanpura Reception Committee atumpen Pirangki Amai Kangipo Pirangki Amayalong Phuluni APHLC Amaipu Dhaniram Timung Youth Wings Ser Singbe Lapen Lamjai Sarpo Angtong Intikathar Atumpen Kaningji Ponke Arkoi Niphai Inkoire Sierni APHLC Asongpen Foundation de Catalon Ponchi Ahut Edon Inut Laso Hut Nang Kachetongdun Edchi Aphan Kachuningri Alamthi Padupon Laso Ahut Aluhi Amanpen Akhil Gogoy Aphansi Kachopa Padupon lo pusi Pirangki Amayalong Ning Jepon Lasi kaduka weatumta sonsuri asaile do pusitami nangche tongdun vek nangchi pusi chuni ripon Lapen noniphai inkoire Sierni Foundation de Catalon Ponchi Aphan Sigdang Pon Bomlo Lapen 80% an tang pon tang lu pusi nang thandun Tangte Pirangki Amai pen kapachini pon alam thile angton pen arjupon iksena Phuluni pen nangkelo aberta Bidor Singh Terang report Karbiang Long News Channel non abang so press mil long milihin pen anong tinggal lo non tarik inquiry si project lo 7 APHLC Foundation de ing troxy abang so APHLC Foundation de katalon lo kar biang lo arat la pen dima sara pang chingrian tinggal lo nang tum cara sile do sita ala suarni ba ke nang je tong dun vegji phasi nang tum hanang chingri palo nang tum channel hoy pen athema APHLC party karjap lake इंग्लों अखे अफान सिकार जाप APHLC पार्टी कार जाप लके तुम हेम्प्रेक परफॉर्मेंस कार जाप लासी कुम्मत अबांग फुसी हेम्प्रेक नंग बेगजी अनिंग आर लोगन के माथा तुम अन के लबांग सो फाउंडेशन दे लो नाच तों तुम बेगजी फांसी ने तुम हिंद तुम रिपलो अथेमा एली तुम जोंगसी निंग सिबेट अवे एली तुम जोंगसी इक्लाइवेट अवे पोलो दंगते तुम अकिम नंग डिमांड तुम पेली ने देजी जात पुनोन इतुम हेम्प्रेक लो वेगनंगजी Jat punon itum 6 sidul arona ting pen kam to jersey itum ke check be phan itum adin long pe alang tum phan voter list bang ameng tham bek nangji athe hala bang so spirit bang ke kar biang long arak abang tu pinta aning long pen pahelo nang ni pini arni kar biang long arak aning ke theta la halo itum update long ri ke check be mang chara dedlo jasela tum phan dak pen ke pen damji phan ke itum ron ma ke tu beng un ei jase arona ting pen kam to jersey 6 sidul arona ting ben kengkam GRC council lo kiche ke be tum han voter list na mening than bek nangji kolam ben si APHLC ni pinier ni na kengkam GR bang bom ta ben hempek tolong bek nangji hala so kemang mi bang bom lasi kar biang lo ara ta ben tima saura ta ben ke intum lo nang chalang dun non adibasi akhe tum da medo la ben ke assamese khelonjia tum medo alang tum an hana chungdi lo ni tum nang tum helo channel hoi pen kadu kawe ituming long arat akachistong lo alang tum me ke wangji la pen ing lo ara to an itum party dhorom chipu pe pin pen thang ningso ninghi ave pin pen hala bang so arni nang chitong vegji pas dipon pe dikrem lancha karnar mu chetong kon sar nili tum non kelang ateng la pu khomos tin long pen tum bir tak chalong ateng kul ra ki jum nai ta suri phok kep ke party ji pu song tum arjulong lo la pena mane maximum te tum ki pulo la si hala so arni ko an ra chitong ma pu bang no te exactly bang te pu face kami tum la pu bir tak chena teng pen te maximum tum suri phok ke ba mo ni so ni pu si bir tak lo lalu
ที่ดีพูเมดิคอลคอลเลจลองสิกจะลังหลังมั้ยKumari ke I hem jok ta boreng apa saya besita lapan ration card tipe polo APHLC po. Ang ke so chelang lo pulotang ta Ayushman card abe pola tum ke so bil chipi ji pan tangka chipi kan pilo I hem hidilong le pen chelong chenong che jor si tum chipi ne. Laga ching thur lo ma. Ni tum long le pata ron di pu tum ni pupi gen te. Ki du ga phan long le pata piri pu tum pupi pi pachetang non. Ta party ban flagri. La sin tum pu do. La sin ni tum ke kaching thur phan ni tum khang ke. La pen ha bisona cari lilong kar bison hostel kim latanang koi bangke kaching thur mo klem long atik sak kumati di kim non ingdeng thomali ingdeng phok kim non hadak I hum kali hum thom kim non hadak sita kuti sira lak phoke badi malong bangke la aban hem long ingdeng si pardon long majut kuti si tangka jut elo puke lake kodin dak ponile tomta hata ha aban hem tulang Ningkan APHLC ki kim tang a hem long si badun lok ngeng si la si ka ching thura sai pu la ni tum kroi ki huan ma tang ka panong la kim pe men hala helo ni tum hin pen pui ke tang ki jut si ai la phutha ka bang ke ni tum hin pen ni puji ke la helo la ke sarkar pen bang aron tin chong tang tu lo aron teng be si phunang po la pen la koila ka ching jok je lo ke mati la si itum phan ke nang sot ang deng am si la ke phunang po Sona taksi arlong sangti punon ilitum sangti ki pur bang ta lang roi lang jing na hok he chip arlong ta nang puke akenang sot do ke ilitum hem king ta do ta akenang sot do lasi akenang sot ana bang ilitum punang pu la pen enang pu sitami akeli bang chok chilu an ke chu sona mamrang ke long bang la siksak pu okran henu pu lasi sangti arlong poila sitami akenang sot an ilitum enang pu la pen abad bang ke ene dat nang pu lagi daga song party thoram lam ke lagi rang dilu asini tu hin penta aron pinchong nang po akenang sot an itum purnang po la soteng sedam nang po lapena pat an bang ke lagi itum khang nang po kacari mala bang ke men thak thit un athima APHLC song ke da kar biang long cari ripin la ke dam tang mala cari ke Congress cari lo BJP cari lo ke BJP ke cari ho da kar biang long po long ante Pawon Kumar pen Ujit Kumar de bongli phan tiket ki pi cheng lo pu himonto Biswa Sharma ha hamrena long ke hang artho pringat da kar biang long apur ki mo long ke BJP atum hello bongli phan tiket pi cheng lo pu da ke hang sar lang de kang gen lage halaga parlin kali man pini APHLC atum parlin lema pini da ki pu bang ke inglong ara atum asit kolong choneng na pen jokong choneng na pen bihar parke long choneng ji long le bilang long choneng Jong sila parlin phak kurat tu ningji non parlin phak lu tan de pena de bang kece phan tum tiket pi pong parke jong si kece phan pinang ni pujong se taka parlin tu lang pulo tang se MLA dosing long hang ke haira ra thinu ni tha kece phan tiket pi pe pu APHLC tum kan ningji ke laga parlin pu ni thala la ningji do pulo tang de rat ku pisi ma thai ma la chi ni po hello lai thi hek peng thai ke la hello apen development asai claim long samel latum bangai ke ke alang litum ka ching thura asai claim ji pulo claim non sitame APHLC ben ki putun bangke an so se pangjang non alang litum alam cha ka teng pen claim non long le pata ron ji pulo ron veng nang pulo ke ron veng nang pu sita la so ki ron na hutta nang li duk thong kep sita nang li jong si BJP party kali pulo tang te long le pata na ke lage ka ching thura sai lo mante nang li ki duk long le phar ke ni lu cho sita nang li jong si BJP party kali pulo tang te oruno do ne tiek the laga ching thora sai lo ma lun sing te ron ke hai somson BJP party kali pulo tang ni tum ke boreng apa sa sakuri tiek the ko lagen te development no ma nili tum ki pu bang ke ki duk thong ke ba mu ne lo pulo tang te la ke joga party joga phale koista la phan ke pinang po hala ki duk ke party ben gachna ba be ke I hem an chulong le pulo tang te la phan ke ration card pinang po people bi pe ke Rongkar BME School along Mate Hamren Ward number 1 along BJP Mass Training Amai Kangnipon Lapen Don Plikep APHLC Ahemtunatum EM Mongol Sing Timong along Chingbedun Tanglo Arkoya Tiklo Nipai Kriser Kep Ningkan Hinira Inkoira Porni West Karbi Anglong District Ahempi along Lakhanar Kep Hamren Constituency Rongkar PSK Parlo along Hamren Ward number 1 along Bharatiya Janata Party Mati Thi Hekpen BJP Asong Atum Mass Training Amai Padupon
Lapen Hamren Mondal Committee atumpen chepatu piponsi BJP asong pen la anso se percentage chipalong ponche aphan dode sangse si mai along tinta kibidam chimit mipin anlo. Lapen APHLC along kedodun amulukta apiong ing arong asonlo. Pipot ma pulote PST na long ta APHLC amunit BJP along ching bedun lapke isi mathadam mimi. Je ay katharpen ang tong ingti kedam tang ahut longwok kedam bom ahut pen kachetonte kedokoksi hinta lamthe chipangjar seroilo. Lapen dak pensi APHLC arado anta pijo penke aning nang kek bom wang bom si pini arni APHLC awe bom tanglo. Hamren constituency arlo alongke lapen atumi lethota don plikep APHLC lapen ASTC ahem tunatum EM Mongol Singh timung along ching bedun tanglo. Lapen APHLC hello Hamren constituency alongke kiramtang MP election ahut ke kangtang kring a party lo non pipotsi ing thaidangason chemande. Bonta non ke BJP asong atumpen master ning amai arni wang kang niwer ajoini non Hamren constituency arado anta mir apu kapapudun jo padap adap arni inglong arlok bithe betha antami mir apusi hijik jam anpinlo. Lapen APHLC pen BJP asong along chepa ogdun abangphi atum antami pekar om longlia patata ron ponsi aning pang samdun. Lason si bang so amay along kitchen pen kijut may chepa hempupon maram timung lapen aluhi amana pengpen nang kachitong dun EM Mongol Singh timung socheng MEC head sing rong par Jengkha Municipal Board Chairman Sarmen Pangcho ex Minority Chairman Ranjit Teron Clinson Ronghang ex Lem Chairman Joy Singh Ingti Arsong Ronghang Priya Inghipi Sonsi labangso master ning amay along ing samjin pen may pachunpong. Hamren pen nang kilo berta Baskarong pi report Karbiang Long News Channel. Don't forget, Paru sira ingkor. Nasi cunitum kerem ke pokebra hini. Sahala minus dah lo pulote pak trokep ke bakpen hypon elo. Non pinia ke join nate ingkulutang te. Sir, la dongka tu Hamren mang temu to ki dokterang ko dokterang ang gano lo masih dapat sana mila tu sedang ke libat dalam sebuah no tuan Dore claim bom logo dele. Claim bom musika batahini lo sahala libat tu kira sedang sebuah Step by step apanga contract bo hala ke matro sen revela to dono banke lage black topping bo dikko contract da sebang claim po lage step by step apanga contract ole bele hala so tender ke jure do nona banke lage black topping do nona tome hala arlong warbom masih Nah, cikgu jual bangkai, jadi bangkai lah, nanti tangne ko, tangte prote bo, order cancel lah ko, ada dipu susi kena. Lalu kalvar ini tu, langsung kalvar. Labangnya engineer dem cini po, kuda kalvar naik mandiri engineer kerja mati, kuda si kalvar naik nang negara engineer dem citu, nang itu juga cini pulau ada kontraktor pun naik engineer pun ada kalvar naik, kuda engineer tu pun punya. Tahun komite election apa tak? Momentum pensi. Lagi adhok si doi pusat si ciwa bonglo. Salah jengkha lang telehor aro ya dolong ningkan kret ma kan anda tangke dan seputar. Pia. Jengkha lang telehor aro ya dolong. Telehor dolong. Sama kim kan anda tangke telehor. Telehor dolong bang klaim bom lo ka tangte lang bang petang po. Klaim bom lo. Lagi non ke lada ke national highway lo ke bang po lagi highway grande lo non andi si ciwa lo. Labang ke non bang sarbe po. Lagi highway lo ekdom pura lo ha keruni highway lo lahaya telehor dorong cet kali ke thelo highway grande lo ani si chingwa lo abi lo bola Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu